üks ja spordivaldkonna ma ei saa ju. Ei ole. Ei ole harju, mida sa haugu pekse saama? Numbrit on vaja. Ühel peab number näha olema. Keegi seisab siit seljada. Ei seiske mõlemad. Ootame ja tehtud. Nii, nüüd on loos ju. Aitäh! Me nägime teid. Liiga suure pauna, et jooksime kaugesti nurke ja siis viimane tund jooksime tagasi. Meil oli ka optimistlikumad kaunid, aga... Jõudsime! Rains! Ära lõikama. Selkõrgit on rõõmutame. Väsinata.